Ndraikindraiky matetika amin'ny fiainana zegny, ndraikindraiky zegny anao ndraikindraiky misy fotoagnany anao zegny vraiment latsaka amin'ny maiziky. Ndraikindraiky zegny anao misy fotoagnany zegny vraiment latsaka amin'ny obscurité. De matetika zegny ndraikindraiky olo zegny samby amin'ny analyse ataony mikasika anao. Misy olo zegny mi-parle mal de toi. Misy olo mikritika anao. Misy olo mankaratsy anao. Misy olo vraiment miconsidérer anao zegny karaha olo tsy manjary amin'ny fiainana. Fa amin'ny fotoagnany zegny zegny anao latsaka amin'ny maiziky. Anao zegny tsy hitan'olo anao satria anao latsaka amin'ny maiziky anao. Fa amin'ny fotoagnany zegny zegny anao tompony mahay exactement aiza tany misy anao amin'ny fotoagnany zegny. Fa olo sasany zegny tsy mahita anao ireo satria anao latsaka amin'ny maiziky, vraiment latsaka amin'ny obscurité totale. Fa anao tompony no afaka milokaliser anao hoe toerana misy za zegny eto. Donc raha tiako atongafana zegny amin'ny fiainana. Na anao ankaratsian'olo karakory, na anao zegny ataon'olo critique vraiment mauvais ankaratsiana, lotovigna agnarananao igny. Fa amin'ny fiainana, anao tompony no mahay hoe azovy marigna anao. Anao tompony no mahay hoe est-ce que anao quelqu'un de bien ou est-ce que anao quelqu'un de mauvais, karaha le fieritreretan'olo anao igny. Anao tompony tout simplement. Dikan'zegny amin'ny fiainana zegny, anao tompony tokotro manana mesure en fait. Misy sentir fa anao quelqu'un de bien ou anao quelqu'un de mauvais. Fa anao zegny tsy andeha ise justifier amin'olo fa zaha zao, zaha mauvais, zaha bonne personne. Non, fa anao tompony no mahay izy. Du moment anao tompony mahay milokaliser antany misy anao, le reste tsy important. Du moment anao mahay marigny fa azovy anao, le reste tsy important. Amin'ny fiainana jody, amin'ny société jody, izy ko anao andeha hitandregny raha jiaby magnodidigna anao, raha jiaby volagnin'olo mikasika anao, raha jiaby misepasse autour de toi, anao tsy mahita fiainana serein. Anao tsy mahita la paix. Vraiment. Fa les plus essentiels zegny amin'ny jody zegny anao mila mahay fa azovy marigny anao. C'est les plus essentiels. Efa tsisy raha ankoatran'izegny eky. Anao tompony mila mahay. Fa anao tsy mila mandeha miprouver à chaque fois anao maregny écho de l'osso anao miprouver. Anao manjary tsisy la paix. Anao manjary tsisy la paix. Fiainana anao tsy serein. Zegny mahatonga za hoe izy ko anao zegny nianty anao tsy hitan'olo, anao vraiment invisible, c'est pas grave. Fa anao tompony mahay hoe aiza ny tany misy za. Anao tompony mahay localisation ny tany misy anao. Salut tout le monde. Bon, une vidéo malakilaky fo za io. Zay olo jiaby ni commande crème en France, na Mayotte, na La Réunion. Za zio fa andefa commande farany de après zegny efa fermer les commandes. Za zegny fa tsy magnano commande vaovao eky. Izy koa tsy amin'ny mois d'avril. Mois d'avril ndraiky anaro miambigny hely fo fa pour l'instant zegny efa fermé. Za juste ndefa les commandes nataon'olo taloha. Fa les commandes de Madagascar ndraiky ça c'est autre chose. Igny efa préparé quoi côté fa les commandes indicatif fo zegny efa fermé. Za fa tsy magnano commande vaovao satria mbala hagnafatra ingrédients sy ny tariny. De toute façon ny tany fiangako ingrédients pour l'instant mifody satria iroa en vacances. Donc commande farany izy io alefako de efa tsy magnano commande vaovao eky. Fa en mois d'avril zegny antsika mi-recommence. Avio les olo commande savon quoi, la même chose. Juste commande farany fo alefako jody de za fa tsy magnamboatra savon eky fa satria zegny le temps de séchage il a mis un peu 4 semaines. Donc, les amis, à très bientôt. À très bientôt, mois d'avril. Atika mandea comme d'hab. C'est-à-dire, mois d'avril, mis nouveauté à fa. À bokantika yo, enfin, on verra. Donc, allez, on a romzé un bel fa. Misy atsika ndraikindraiky amin'ny fiainana tafiaraka amin'olo ou bien tafanambadolo manipulateur na hoe manipulatrice. Ndraikindraiky atsika zegny efa tontotry amin'ny jeu ataony anefa atsika tsy tafiala. Tsy tafiala atsika parce que anao zegny efa trop manipulé nom relation igny. De anao zegny lasa mino le vandivandy de ataony aminao. Anao zegny le monde
ampahaizany anao igny le monde tsy réel aboakany anao igny anao lasa mino zigny anao lasa microire sarotro be anao hiala olo manipulateur na hoe manipulatrice fa izy koa anao zegny vraiment ti hiala amy situation karaha igny déjà aza ampahaizigny izy fa anao melo anao au courant amy jeu ataony aza ampahaizigny izy fa anao maharaka le jeu ataony anao manova sary fanigny mortaliser les situations anao m'immortaliser les situations naro igny anao zegny à un moment donné anao magnano sarisary resy aboakanao izy tsara fa anao magnano sarisary resy ary aboa izy tsara fa izy nandresy satria zegny igny raha tiany manipulateur na hoe manipulatrice ty misavoir fa ireo zegny ny gagné à un moment donné zegny ataova misarisary migagné izy anao mody tsara manofany karaha igny izy calme satria agnatin'ny eritreritrin'azy zany gagné alohany izy andeha amorogno raha hafa anao zegny magnano sarisary resy et en même temps anao magnano préparation mentalement surtout mentalement anao magnano préparation mentalement déjà ndraiky action de ataonao mba hialanao amizigny anao zegny direct mitady la sortie tout de suite au moment izy calme igny fa izy koa anao nanambady olo karaha regny ampahaizanao izy fa harakanao le jeunazy anao lasa manipuleny encore plus ary tsy maintsy mamorogno technique hafa andeha anaova ny manipulation anazy ialany le technique efa harakanao fa izy mamorogno hafa satria olo karaha regny vraiment managna ara amy resaka manipule izy tsy lany hevitry amin'ny raha andeha manipuliavany anao izy koa olo fa managna toetry manipulateur anao koa tiala amy raha karaha regny à un moment donné anao magnasary risy à un moment donné aboakanao izy fa anao zegny tsy maharaka anao fanigny karaha igny izy mba calme au moment izy calme anao magnano préparation mentalement ndraiky action anao mitady lalagna sortie sinon anao tsy tafiala ary anao ka niala olo karaha regny ny avertira za isaraka tout de suite izy mizaha raha hafa andeha manipuliavanao tout de suite izy koa anao nanagna décision isaraka mangina fo ataova préparation de terrain quelque part préparia tany andehananao préparia planao fa anao aza mandeha mivolagna aminazy hoe anao ialako anao tsika isaraka non au contraire mody sara ataonao hoe tsika tsy saraka anao tiako patatiba anao zegny lasa karaha hoe mimanipuler izy en retour manipuler avanao izy en retour anao tsy manipulateur fa anao zegny obligé no rentrer dans le jeu baka izy very sinon anao tsy tafiala tsy tafiala tsy mora miala olo manipulateur zay satria ireo vraiment fort amy raha karaha regny très fort ary anao mila man préparation mentalement vraiment izy koa anao toute seule aza magnitra mangataka hevitra amin'olo mangataka idée mangataka aide na amy la famille-nao na amy camaradinao satria matetiky hiala manipulateur toute seule zegny sarotro satria zegny anao efa anao zegny efa aboakany monde tsy réel anao zegny karaha mirêve aminazy monde aboakany anao tsy réel tsisy raha réel fa izy zegny tellement heny magnano raha igny karaha hoe vrai fo le monde aboakany anao nefa tsisy raha vrai ary matetiky olo niala manipulateur io tsy maintsy dans le futur io tsy maintsy misy cicatrice en fonazy satria blessé anao tsy maintsy misy cicatrice amy fonao ary anao ka niala olo manipulateur mangala fotoagna antsendrika anao magnajanga le fonao mampahivagna le fonao alohany anao angala relation izy koa anao tout de suite niaraka amin'olo lasa dépendance nao igny zegny lasa mitsakaraka izy igny koa anao une fois anao tsy fanojy manipulateur anao tsy mipetraka loso anao mitsakaraka gauche droite une fois anao mahita le même situation io anao mipetraka kanefa zegny anao managna dépendance anao zegny efa nampidira ny dépendance affective agnatin'ny fonao zegny mahatonga izy koa olo nisaraka manipulateur na manipulatrice izy tout de suite niaraka amin'olo io tsy maintsy mitombe amin'ny manipulateur koa satria anao fa managna dépendance anao zegny efa haigninao zegny malgré tout afa zatra le raha toxique fonao fa zatra raha toxique donc forcément anao loso anao mitady anao ndraikindraiky anao igny mba tojo quelqu'un de bien fa ça marche pas satria zegny anao fa zatra raha toxique zegny mahatonga hoe anao koa nisaraka olo karaha regny mangala fotoagna antsendriky fonao mahiva ambesa fonao mahivagna tsara io anao miaraka amin'olo vaovao sinon toujours la même chose satria anao mihitsy ny mi-besoin satria anao efa zatra malgré tout faux cerveau zatra existence nao zatra
na zo raha mamparary anao malgré tout anao zatra mifeta anao mitsakaroka zegny mahatonga olo sasany hoe magnino ma za niala olo karaha zegny tombe amin'ny olo karaha regny ndraikindraiky anao nisy rompoka loatra niaraka tamin'olo anao zegny tsy ni prendre le temps alohany anao andeha recommence de lasa forcément anao mitombe amin'ny olo karaha igny satria zegny anao mitsakaraka une femme forte oui via forte zegny matetiky via forte amin'ny fiainagna maha supporter raha maro raha digniny via forte miankesy raha maro izy échec izy miankesy bonheur izy miankesy raha jiaby zegny na négatif na positif izy miankesy fa raha farany tsy digniny via forte raha araiky farany tsy digniny fo hoe lehilahy tsy mandeha mirespecte izy igny tegna farany tsy digniny ary tegna tsy tiany via forte lehilahy tsy mirespecte izy tout simplement izy koa anao lehilahy na respecte femme forte na ino galera andalovanao na ino jaly andalovanareo io tsy miabandony ary izy toujours miankesy pour mieux vivre zegny plus tard fa raha farany tsy digniny zegny resaka manque de respect zegny farany tsy tiany via forte avy eo amin'ny fiainana ndraikindraiky misy ohabolagna vazaha hoe aleoleo izy anao mandeha mitady respect tsendriky de après anao mitady l'amour satria amin'ny fiainana zegny par exemple zegny anao zegny nahita olo mankaty anao anefa izy tsy mirespecte anao fiainagnanao tsy andeha lavitra vraiment tsy andeha lavitra ary anao zegny mety ho potiky ny zigny fiainagnanao ary sens l'inverse zegny hoe raha ohatra zegny misy olo araiky efa tsy mankaty anao hoe olo zegny efa tsy tiany anao izy efa tegna tsisy fo aminao anefa anao mbala ajeny igny anao fiainagna fait anao tsy potiky existence anao tsy potiky satria olo igny na anao fa tsy tiany na nareo fa mbala amezany respect fiainagnanao tsy potiky loatra amin'izegny donc en fiainagna ndraikindraiky vaut mieux anao mandeha salut les beautés atsika niany agnano horoscopy un peu spécial horoscopy tsara fataoko zegny izy ty atsika niany zegny agnano horoscopy hoe azovy aby signy mahadigny célibataire ndraiky tsy mahatanty célibataire misy signy sasany vraiment être célibat amindro sans problème fa misy signy sasany vraiment mila en couple fo à tout prix première chose zegny couple voalohany mahadigny célibataire ary matetiky la plupart du temps ireo zegny mifinira célibataire couple bélier matetiky bélier couple mahatanty célibat en fiaignandro satria zegny bélier zegny vraiment manana caractère très énergétique très indépendante izy zegny vraiment un tsunami fampira ambalako eto hoe un tsunami sy ny tornade matetiky zegny bélier mahatanty célibat célibataire zegny amindreo sans problème satria zegny bélier zegny toujours mitady nouvelle expérience en fiaignanazy bélier tia liberté bélier manana indépendance ary bélier très énergique donc aminazy zegny être célibat sans problème ary matetiky bélier izy célibat beaucoup plus à l'aise satria zegny izy koa izy célibat izy tsisy problème par rapport ny toy magnaraka taureau matetiky couple tsy matanty célibataire vraiment satria zegny taureau zegny vraiment tia resaka sécurité émotionnelle aveo matetiky zegny taureau toujours mitady relation stable ndraiky confort matetiky zegny taureau mitady fiainagna vraiment le mahasambatra izy tia fiainagna stable izy tia raha calme igny zegny mahatonga taureau ndraikindraiky tsy dia mahadigny célibataire zegny taureau zegny toujours michercher être en couple satria izy zegny à la base déjà olo très loyal olo très émotif zegny mahatonga taureau toujours mitady petit confort izy mba hazahoany le sécurité aveo koa matetiky gémeaux zegny signe vraiment mahatanty célibat am gémeaux zegny izy ndraikindraiky vraiment préfère izy célibat que être en couple satria zegny gémeaux toujours mitady nouvelle relation gémeaux zegny tia raha solosolo izy amin'ny fiaignanazy izy zegny tsy tia routine izy tsy tia raha raiky fo izy zegny vraiment tia midécouvre nouvelle expérience à chaque fois izy tia midécouvre nouvelle relation à chaque fois matetiky zegny gémeaux
magnano caractère karaha igny. Igny mahatonga Gémeaux zegny amin'ny fiainagnazy tsy midérange izy na célibat. Ary matetika aza izy préféré izy célibat, karaha igny izy vraiment tonga amin'ny raha tiany hatongavagna hoe amin'ny resaka changement, amin'ny resaka liberté, amin'ny resaka indépendance. Donc Gémeaux zegny agnisan'ny signe araiky mahatanty célibataire. Magnaraka koa cancer. Matetika cancer signe tsy dia mahadigny célibataire zegny cancer. Matetika zegny cancer toujours michercher à être en couple. Satria zegny cancer zegny à la base efa olo très émotif ary matetika olo mitady resaka sécurité émotionnelle. Matetika zegny cancer déjà olo efa tia miinvestir amin'ny foyer, amin'ny famille. Cancer zegny matetika tsy dia matanty célibat. Satria matetika cancer zegny à la base olo déjà olo fa à la base izy romantique, à la base izy olo tia magnampy olo gratuitement. Olo tia mandeha mitady sécurité émotionnelle par rapport à une relation anagnany. Donc matetika zegny cancer izy koa izy en couple izy matsiaro stable ndraiky manana sécurité ndraiky confort. Avy eo koa zegny lion. Lion matetika signe tsy matanty célibataire. Lion zegny toujours michercher à être en couple izy amin'ny fiainagnazy satria lion déjà olo manana cœur très généreux amin'ny fiainagnazy. Avy eo zegny lion zegny matetiky olo mitady admiration. Donc lion zegny izy koa izy en couple zegny quelque part zegny izy tiany mise montrer amin'ny partenaire anazy en fait fa izy quelqu'un très généreux ary izy olo mahay s'exprimer fitiavagna anazy izy koa izy manana partenaire. Donc lion zegny izy vraiment à l'aise izy koa izy en couple satria quelque part zegny izy manana admiration izy anao partenaire anazy zegny miadmire izy ary igny raha tegna tadiaviny lion. Avy eo magnaraka koa zegny vierge. Matetika vierge matanty célibataire satria zegny vierge zegny olo vraiment izy manana perfectionniste, olo vraiment manana analytique, mi-analyser raha point par point. Ary igny matetika mi-pousser vierge zegny être célibat satria nohon'izy très perfectionniste izy zegny tsy mise mettre avec n'importe qui. Izy mila vraiment mi-sélectionner alohany izy andeha i-plonger amin'ny couple. Donc matetika zegny vierge olo matanty célibat. Bon, igny antsendriky signe vitsivitsy fa amin'ny magnaraka antsika tsy maintsy malagnano signe hafa. Le signe tsy voatomagna eo zegny aza magnady fa la prochaine fois mbala ataontsika fo zegny hoe ino signe matanty célibat, ino signe tsy matanty célibat. Matetiky signe astrologie andeha volagniko ty. Izy koa misy entouragenao agny manana signe ty, zanakanao, vadinao, entouragenao, vraiment ataova agnatin'ny saigninao fa matetiky signe io zegny amin'ny fiainana matetika en général matetika miréussir satria ireo zegny vraiment ambitieux. La plupart en général blanco, la plupart an'olo millionnaire, milliardaire dans le monde entier en général vraiment signe Capricorne. Signe Capricorne izy koa anao nanana zanaka signe Capricorne alevaonao tsara zegny le fomba fitondrasan'ny fiainana anazy fa vraiment matetiky signe aby zegny manana ambition. Toujours signe aby zegny très projet. Ary hitanao mihitsy zegny ireo fiainagnandreo olo déjà tia discipline. Io fiainana anazy disciplineny. Io izy koa zegny viavy matetiky elle travaille dur. Hein? L'indenne izy mi-souffre pour avoir les bonnes choses après. Matetiky très ambitieux, très projet. Igny vraiment amin'ny fiainagnandreo zegny amiamiandreo kokoa importance amin'ny fiainagnandreo. Signe Capricorne. La plupart an'olo manambola amin'ny eran'izao tontolo izao signe Capricorne. Vraiment. Matetiky ireo tia fianarana. Matetiky ireo midiscipliné fiainagnandreo mihitsy. Ireo tompony mihitsy midiscipliné ary vraiment ireo zegny amin'ny fiainana très sérieux. Matetiky. Satria ireo très projet, très professionnel. Projet. Izy igny koa ohatra mbala mpianatra. Hitanao eo zegny fandaliana ny fianarana anazy. Hitanao zegny izy vraiment olo envie de réussir. Tsy sangisangy aminazy.
signe Capricorne, vraiment. Matetiky en général zany. Matetiky Capricorne toujours miréussir izy amin'ny raha ataony satria izy très projet, très projet. Vraiment.